Bula Veisame kei na veidredrevaki au mu sa bula. Ena bogi vinaka nikua, e. Ia vakabula tale vei kemuni kece sara na dau nanamaki voli mai ena veimama kece ni 7, veimama kece ni 9, so, ni vosota, veimama kece ni 9. Mai na siga Moniti, na siga Vukelulu kei na siga Lotulevu. Da vakavinavinaka vakalevu vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena vuku ni nona veitokoni tu vei keda ena noda botiboti, na italanoa lasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. O Musa Dege ena bogi vinaka edaidai. Rogoca na ka mo cakava qoka. Ni ko sa sarasara tiko mai, biuta mai nomuni veinanumi na sere. Me rawa ni nanumi kemuni tiko yani ena vuku ni nodaru botiboti ena bogi vinaka edaidai, e. Me na rawa ni nanumi iko tiko yani, meu na, ia, se iko via nanumi nomu daulomani beka. Drau tu veiwaki beka kei nomu daulomani. O via nanumi koya beka. Biuta mai. Kua ni tukuni ga beka, kua ni lele, kua ni lele, kua ni lele, kua ni rere. Biuta mai. Biuta mai, me rawa niu votai iko, votai nomu daulomani, nomudrau tu veiwaki tu qori. Ena bogi vinaka edaidai. Ia, na itokani tale veiqaravi Samu Turagatani. Au vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatale kina vei kemudou kece sara na lalawa nei Masi, vata kei kemudou kece sara na lalawa dau sema mai qori. E, Kalaveti Roko, bula vinaka, vakatale kina vei Baby Stella, Baby Still, Stia. O, bula sia. Mana turaga, ara na yadra qo ga e Nausori na lawa rai, sa dau bula vinaka. Dau bula vinaka mai na lawa rai, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Rogoca, ni sa sarasara live mai, dua mai nomu likes. Dua mai nomu likes, setaka na live video qori. Me rawa ni ra sarava tale ga nomuni itokani ena bogi vinaka edaidai. Rai, okay. Kalaveti Roko, me vaka ni drau sarasara tiko mai kei Mana Turaga kei Babi dau comment tiko mai qoka. Na chaser cava sara mada. Na chaser cava sara mada o dau gadreva mo chaser kina ena vagunu ni yaqona. Rogoca, chaser cava sara mada. Chaser cava sara mada o dau gadreva mo chaser kina ena gunu yaqona. Rogoca, au dau maleka vei au na chaser PK. So na juice. Ia. Ke sega sara, me chaser wai sara ga. Au dau maleka tale ga vei au me chaser wai sara ga vakadodonu. Na chaser vinaka dodonu na wai. Se koya na wai. Se cava mada vei kemudrau. E, Manu Mans, bula vinaka, vinaka vakalevu sa sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Kei kemudou kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Manu Mans, bula vinaka, vakatale kina vei Mana Turaga kei kemudou kece sara na veiwekani. Ei, Ratu Gamriele, bula vinaka, cola vinaka, vakatale kina vei Jimmy Jim. Bula vinaka vata kei Nix Tulewa. Ara na yadra, qo ga na dela ni veinuku. Ii, sa dau bula vinaka. Vakavinavinaka tu na vei kemudou kece sara na noda liga ni wau ena vuku ni veiqaravi mai na dela ni veinuku mai Senayai. Ena vanua ni veivakasatutaki. Nix Tulewa, dau bula vinaka tale, vakatale kina vei Savaira Kolase, dau bula vinaka, vinaka vakalevu sara dau vata voli mai ena bogi nikua. Carl Samuri na vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu sa sema tiko mai. Proud sponsors of the Fijian Drua ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia, botiboti ni talanoa lasa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki, au musa dege, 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 dege la ina. Ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, vakabula tu vei kemudou kece sara mai Mataika Road mai Davuilevu. Vei iratou kece sara na qase. Ka vakatale kina vei iratou na cauravou. Ka vakabibi ga vei Tumalega Junior. Kei ira nona momo Ilimotama Leonigila. Drau bula vinaka, vinaka vakalevu sa sema tiko mai, vakatale kina vei iratou na, isa, vei iratou na gone yalewa. Ratou sa qai lesu tiko mai qo ka na silikai. Vei, isa, vei Senimili, o Ana, o Mele kei o Wata. Vinaka vakalevu sara Waqalevu Poseci. Na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, vakatale kina vei ira kece sara na gone vuli ni Vaturova Korolau High School, ena vuku nodra gole tiko mai ena kena mai qaravi na sotasota levu ni Coca-Cola Games 2024 ena yabaki qo. Vakavinavinaka tu vei kemudou kece sara na gone ni gone vuli mai Vaturova ena vuku ni Ni mai vakaitavi ena yabaki qoka. Vakatalega kina vei kemudou na qoroqoro toka qori mai Naulu, e Bu Jona, Bu Sepu, vakatalega kina o Seru, o Maku, o Ben, o Mike. E, gone, bula vinaka. Vinaka vakalevu sa sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Vakatalega kina vei tinai Junia Nacebe. Isa, bula si tinai Junia, o Charlie Namoro, Rex Abo Tuilawaki, a Mereseni Naivalu, Peter Wise Vunivalu, bula sia. Vinaka vakalevu sa sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Ia, na italanoa wasa ga ena bogi vinaka nikua vei kemuni na veiwekani. Qoka na italanoa ni o ratou na turaga vasu. A caka e dua na soqo ni reguregu. Qai ratou gadreva o ratou me ratou na gole tale ga ena vuku ni reguregu oya. Vaka me sa balavu tiko mai na vo tiko e dua na macawa oya. Qai sa tukuna o ratou me ratou gole mai vei dua na qase ga ni, dua na qase na vanua ya. Me na mai vakavolivulici ratou ena vuku ni kena laki vakacabori se qaravi na veiqaqaravi vakavanua. Oti sa donu sara ga vei qase, tukuna vei ratou, okay. Oti kemudou na liu mada ga ni vaqo, dou na liu tiko, o koya na taura tiko na yaqona na liu tiko. Sa na kaci ga mai o koya, dou tama. Aya, me tutu vei ratou. Oti ya sa qai gole ni ratou. Sa donumaka sara tu ga na bogi. Sa kaya ratou, raica. Kevaka dou na gole ni bogi, keitou na tama bogi. Keitou na tama na bogi. Ratou na tiko mai loma ni vale, ratou na qai kaya, o, mai na vulagi, mai na vulagi. Oti ya qai sa caka sa tu na veiqaravi ya, sa qai tukuni vei dua ga na turaga vasu ya me na cabora na ratou isevusevu. A vakavulici vinaka sara ga. Sa buta vinaka sara ga o na qase, sa qai nanumi me ratou sa gole sara ga yani ena vanua ka vakayacori tiko mai kina na soqo. Ia na ratou qai gole yani ya, sa buto sara tu ga na vanua. Ia qo qai caka tiko mai Vanua Levu na veiqaqaravi vakavanua qo, ka e? Sa gole tiko ratou na vasu. Bo, qai gole yani ka ratou, ratou sa gole cava tu ratou na me ratou tukuna na bogi. A sega ni bera ratou. Buto! Sa ratou vakarorogo mai ratou, me ratou catch mai. O, qo ratou yaco mai, qo ratou na vasu. A sega ni bera sara mai o ratou tiko i loma. O, mai na sola, mai na sola. Sa veiraiyaki ka ratou na vulagi. Ai, se na solar panel cava e tu qo, ni sega ni dua na solar panel tu qo, na livaliva ga ra tu qo. Sa ratou a lako mai loma sa qai mai cabo na nodratou isevusevu. Me vaka ni dau kilai tani kina o keda na kawa iTaukei. Sa ratou vakacabora tale ga o ratou na nodratou vasu. Ia vakaturaga saka tiko na nomudou dela ni yavu vakaturaga. Au sa sega rawa, cabuta rawa ena bogi vinaka nikua. Kemudou rere tiko mai. Rere tiko mai kemudou na turaga, sa tiko qo i muri. I muri qo sa tiko so na tamata. So na vica toka na marama, vica na turaga sa lako tiko mai. Baleta vica toka na vesu dalo, baleta na bread. Kei na dua na buaka, sa vaka toka na mogusa. A sega ni bera qo ratou ya. Levu, levu, levu. Sega ni bera qo. Are, sa biu mada roko na ka. Na yaqona. A sega ni bera tale o koya vei turaga qase. Are, ei! Kakua qitoqito tiko, kau sa vosa dina tiko yani, re? Are kau sa vosa dina tiko yani vei iko ena yakavi vinaka nikua. Ia na italanoa lasa vei keda na bogi vinaka nikua. Vei kemudou na sema mai qori vei North Otago, isa. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sa sema tiko mai. Are kakua qitoqito tiko, kau sa vosa dina tiko vei iko ena bogi vinaka nikua. E tamai Vuso, bula sia. Vinaka vakalevu sa sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Vakatale kina vei kemudou kece sara ni lawalawa. Dou vata voli mai qori ena vuku ni qaravi tavi mai na dela ni veinuku mai Senai, isa, ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sa kena dau digitaki tu na Viti FM me itokani vakaqaravi tavi. E, Peter Wise Vunivalu, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakatale kina vei Kesa Bainivalu. Isa, Ariandra. Sara qori vata vei ira na under 21 ni Korolevu Black. Isa. Ei. Vanua vinaka tu vei kemudou kece sara, rogoca. Vei kemuni na sarasara live tiko mai. Dua me nomu likes. Share na live video qori. ena bogi vinaka edaidai, e. Ia, e noda italanoa lasa, noda dau veiwali tu ga ni da se bula, e, na veiwali ni se bula. Tinai Antonio Joseph, bula vinaka mai Manurewa mai Niusiladi, vei tamai Tubuna kei tinai Antonio. Isa, dou bula vinaka. Vakatalega kina vei Lucy M Okuna, bula vinaka, vakatalega kina vei Tetu Rachel Isau, bula maleka, kei Wati Tavua, kerekere sa tarava qori me qai vata na matavuvale Roko Tui ni Vono, family mai Tonia, Taivugulei Tailevu, Qoqo Wati mai Midroad mai Nabua. Ena bogi vinaka nikua. Nomu yaca, Galu na Tua, bula vinaka, qo mai, qo ga ena Seat Heaven Bar. Sa dina, mai Dawe Street mai Nabua, mai Natabua. Bula vinaka. Vakatalega kina vei Ratu Pia Colaivalu, sema tiko mai New South Wales, mai Australia. Vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM. Kei tamai Vuso, dou bula vinaka. Roku Wiri, Claire, bula vinaka, qo ga ena donu mai. Dou bula vinaka mai na donu mai. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Memsi Roko Tuiwai, bula vinaka, kei Manoa Savu Ravula Junior. Dou bula vinaka sa qo tiko qori, vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM itokani. Ena bogi vinaka edaidai. Ia, sa na mai cava tale ga kina noda live ena bogi vinaka nikua. Nuitaki da marautaka sara vakalevu na noda veisemati. Dua me nomu likes. Rogoca, dua me nomu likes. Dua nomu share. Me rawa ni da veisemati tiko ena bogi vinaka edaidai. Namaka tale mai na bogi ni Vukelulu. Nodaru botiboti, nodaru dau veiwali, na veisamei, na veiwali kei na veidredrevaki. Tamai Jacob, talofa lava, from Tuvalu, keitou qoi, vakatalega kina vei Mere Walesi e Vuluma. Luis Dualase, turaga balavu, o cei me kila. E sa dina. Mutu bula mai Nadela. Vinaka vakalevu sara. Manana Seledua, bula vinaka kei Mili Marama, ni bula vinaka mai Nadelei, mai Tavua. Rogoca, dua me nomu likes, dua nomu share. Ena bogi vinaka nikua.